fine. It's me, Lobo Lobo, AKA Joy Adun, Oyebetuop, France. I have a message. Make una call Eddie Murphy for me. Eddie Murphy with his wife. Make una, mostly Isọkẹn. Make una call am for me. Ọsẹkẹsẹkẹ, ne ọ rua. Ọvbokhan mumu ye. Ne ọ rua, lare, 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 lare. Uwẹ na wẹ DNA, wa gia sun nene DNA, gbe uwẹ mẹ a na sun ẹn. Ne ọ rua. Efi area ne ọ rra vbe Germany. Ojibole, ole, ojibole, ole, atọkparọkpa ne okiekie oyi. Wa wẹ Central must stop. Emọ ne u viọ la ẹvbo ebo vbo? Avbe girls ne u viọ la ẹvbo ebo, iran gbe wa if you don't want. Wẹ, wẹ ma ka wẹ, wẹ ma ka ya wẹ human trafficker Sọkẹn. Wẹ ma wẹ human trafficker ne ọ rua. Wẹ ma wẹ human trafficker ne ọ rua, ne ọ ma nọ ye, wa gbe o, uwu nọ gbe ye, si a e. Uwẹ wa itọ ni, ọ da mwẹ, ẹ da mwẹ ẹgbẹ egbe one, ẹ i khin. Ẹgbẹ mwẹ egbe, anything ne u rhirhi ta, ne ọ ma hẹn wẹ vbe social media, ne ọ ma hẹn wa vbe ọdafẹn social media rrọọ. You understand? Wa uki vbe gba nẹ ne wa ma miẹn igho ya pay igho owa. Wa vbe gualọ igho ne uwa ya pay igho owa, ọ sẹ ne emwẹmwẹ na la ruẹ egbe. Ne emwẹmwẹ na la ruẹ egbe, Sọkẹn ne ọ ho wa. Sọkẹn ne ovbi akabama. Sọkẹn ne ovbi ọnrẹn. E o baba, ne ọ re wa biẹ, ne ekhue mu ne uwa ma gbe vbe a ho, ne ọ ho wa wa gbọn. Uvbi ẹmwẹ ne unu ya guan. Wa gbe o, gie iran rhie like five, gie iran ya ho mwẹ. Owẹ, ovbi Ghana do vbe okpia vbe uwẹn wẹ mwẹ, si a e. Emwa ni rẹn mwẹ vbe Paris rẹn wẹ, ọghe na, mọ kick ẹre, na me kick am. I kick am, Sọkẹn. Sọkẹn, saga continue. I no go talk to Eddie Murphy again o. Na you me wan face. I no dey talk to Eddie Murphy. If you like, make Eddie Murphy dey use him mouth dey talk wetin no, where he no sleep. No, I no go even answer Eddie Murphy. Na you, Sọkẹn, ne ọ wa. Come out, make two of us face each other. Wa o wa no give way. Uwa ma mẹ. Come, no be say mad. My kpekus tight die. The man wey dey enjoy am, he know. My kpekus tight die. Your uncle, ama mẹ fiki, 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 faka, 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 fiki, fiki, fiki. Useless human being. Frustrated element. Ne ekhue mu ashawo, shawa gbo shawa emwi. Idiot. Wẹ, u do sọrriẹ vbe obọ mwẹ. Wẹ, uwẹ te iye ua lẹ emwi iwi ua, iye ua lẹ, a miẹn obọ ya lẹ emwi iwi ua Sọkẹn. Wa ho, wa wa gbọn ovbi igbiya gia ne ọ mwẹ ogho. Wẹ, imẹ khẹ mi vbe social media, mẹ a khian wẹ vbe, mẹ ghi gu Eddie Murphy guan, na me with you wan face each other. Na me with you. Sọkẹn! Sọkẹn, Emotan girls dey get big big breast. Emotan girls dey get big big kpọlọ. Emotan girls dey lick for yansh o. Emotan girls, their pant dey smell o. Emotan girls, their kpekus dey be like water. Sọkẹn! Man wey don enter, you say you know as you be. Wa o, wa o, ovbi mumu ye. Mo mumu ye, mo sase gie mumu ye. Mo sase gie mumu ye. No wa, ashawo. I don tell them for social. Anybody wey get information, make dem come, make dem give them picture, everything. Order from above. They say make I stop, but I go stop. I no go stop for you, Sọkẹn. I no go talk to Eddie Murphy again. Sọkẹn, I no go. Ọgbu ọgbu ẹ. Wa ho wa, wa tuwu. Ovbi efi area. Ugbẹn ya, iye erha mwẹ na gbe iye mwẹ. Iye erha mwẹ na khu iye mwẹ. Ma bẹghe uwẹ emwi ne ọ na tọ gbuẹ. Iran ni rre emwi ne u ba oghe. Ne iran na si wẹ la, ne iran na tọ gbuẹ vbe ẹdagbọn wẹ, ne iran na si wẹ la emwi. Wa ho wa wa gbọn. Ne ọ ma nọ ye. A khu iye mẹ, a na wẹ burial ne iye mẹ. Erriọ gbe iye mẹ, a na wẹ burial ne iye mẹ a. Imẹ nọ wẹ na. A khu iye mẹ, a na dọwa mu iye mẹ ye a. Imẹ nọ wẹ na. Uwu yi gbe iye mwẹ, u yi gbe iye mwẹ, gie ẹgbẹ, ovbi ẹre nọ, gie ẹgbẹ. A miẹn okẹ ne ọmọ vbe iye na gbe. Gie ẹgbẹ, ọ ma kan wẹ. Ọ ma kan wẹ, ne ọ wua. Ẹgbẹmwẹgbe one, ẹ i khin, anything wey you talk, let them say. Ooh. Fi area, fi area. Kpẹtẹkpẹtẹ ne ọ rre uhunmwu lọ. Au. Ọkpẹtẹkpẹtẹ ne ọ rre uhunmwu lọ. Iye mwẹ, wa te ye Isọkẹn mẹ. Wa khiakhia Isọkẹn. Wa ho uwa. Ne uwa. Uwa ghe Ẹgbidaosa wẹ mwẹ wẹ. Iran ma wẹ mwẹ wẹ. They hate you. Ẹgbidaosa ma wẹ mwẹ wẹ Isọkẹn. Ẹgbidaosa Isọkẹn mu ọmọ rhia ye uwa ba o. Ẹgbidaosa Isọkẹn mu ọmọ rhia ye uwa ba. Isọkẹn mu ọmọ rhia ye uwa ba. Ẹu, ẹu, wa la rre o. Ẹgbidaosa Isọkẹn mu ọmọ rhia ye uwa ba. Iye ghi khian ye Eddie Murphy ru. Ọ ghi ye ghi ya mẹ gha ijini, wa la rre mu Isọkẹn. Ne a rhuarhua wẹ, ne u wa vbe dagbọn. Isọkẹn, u na ra ọmọ, wẹ na ra ọmọ vbiẹ rẹ ria. Ao, ao gbanọ Isọkẹn. Ao gbanọ wẹ gbanọ iye uwẹ. Wa o wa. Wa mu ovbi ẹre ria guẹzẹ guẹzẹ. U ma miẹn vbe ovbi a gu wẹ guan wẹ, ne u ta ẹbọ ne emọ. Ne uwa vbe iye uwẹ, ne uwa je wa, ne uwa rhie ẹre wa. Wa ne uwa rhie ẹre wa. Wa o wa, uwa o wẹ, ẹna wa ke ta, ẹna wa ke ta. Ne ọ ma, okpia vbe okhuo ne ọ ma gba wa. Ọkọkpa vbe social media. Ne ọ ma gba wa, ọ di owo, ne ọ ma gba wa ru wẹ. So, ọni ma, ọ ma flick mẹ Isọkẹn. Mẹ ghi gu Eddie Murphy guan, because I do ghe Eddie Murphy ẹmwẹ ọnrẹn. I ghi gu ẹguẹ, Isọkẹn wẹ mẹ rre na. Uso, wa so rhie na. Wẹ, u ma miẹn emwi, wẹ a miẹn emwi, wa tulẹ mu khian Isọkẹn. Isọkẹn ne uwẹ wa do. Vbe iduo winna. E ya rre mwẹ table. Ọ die owẹ, ya suẹn kpẹe. Ya suẹn khama ya kpọ egbe iye uwẹ. Mẹ, wa ma miẹn emwi. Ẹsẹse wa gbe gu mwẹ nẹ wẹ, me I call them. They need information from me. And that information I go give them. I go give them. I go give them. Isọkẹn wẹ ma miẹn emwi. Wa o wa. Eddie Murphy ghi gu ẹre guan. Ọ ma ka mwẹ kan Eddie Murphy, me Eddie Murphy just go. I no go talk to am. Even though say Eddie Murphy talk to me, I no go talk to am. You understand? Isọkẹn, ovbi ashawo, ovbi giagia ne ọ vbe gho. Oji, oji, ne ekhue mu, ovbi ẹtẹrẹrẹ wan. Ovbi ẹtẹrẹrẹ wan. Lare, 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 lare. Ne ọ ka wu atita, iye mẹ wu nẹ, no problem. Wa vbe rinmwian ọmiegbe vbọ. Wa vbe rinmwian ọmiegbe vbọ o, Isọkẹn. Abeg, make this video go viral, make una help me share am. Wa vbe rinmwian ọmiegbe vbọ, Isọkẹn. U ye ẹmwẹ ne u ba oghe. U ye ẹmwẹ ne uwa ba oghe. Uwẹ enikaro ne uwa ba oghe, wa vbe iran miẹn egbe vbọ, ọ ma flick mẹ. Isọkẹn, lare ne I tene guẹ yan wẹ fi area. Wa khu iye uwẹ vbe Spain. Wa khu ẹre do tama mwẹ. Uwu wa ghi ru, wa na wẹ ne iye uwa rrie owa. Iye uwa na ya mu emuẹn. Emuẹn, a vbe ya ru ẹre. Ivbi igbo ni mu emuẹn ne iran tie mwẹ nodẹ. Wa, ọ ma miẹn emwi. Osagie, ẹgui wi sue ni wẹ o, bros. Ẹ dẹ gui. Ya wẹ ovbi ọvbọ ẹre, ovbi ọvbọ da. E picture wẹ gue mwẹ, ya wa vbe mu ẹre ladian. Picture wa vbe yi Isọkẹn wẹ wa eva na rre Italy. Ya mu ẹre ladian. Isọkẹn! Uwu ovbi iye mwẹ gha gbe iye mwẹ. Ovbi iye uwẹ ma gbe iye uwẹ. Ọ ma gbe vbe Spain. Ọ ma gbe vbe Spain ya, fi area Isọkẹn. Isọkẹn, Isọkẹn miẹn vbe kia o. Isọkẹn mu Eddie Murphy rria o. Isọkẹn. Wa ti uwẹ, ẹgbọdafọn. Iran ma wẹ mwẹ wẹ, they no like you, they hate you die. U mu ọmọ rhia ye iran obọ. U mu ọmọ rhia ye iran obọ guẹzẹ, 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 guẹzẹ. U mu ọmọ rhia ye iran obọ guẹzẹ, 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 guẹzẹ. Isọkẹn! Isọkẹn ovbi Eli, u mu ọmọ rhia ye iran obọ. Vbene iye uwa vbe gu kpọbo, elu uwẹ wa vbe guẹ kpọbo. Na lele khian. Elu uwa guẹ Isọkẹn, Isọkẹn, Isọkẹn. Isọkẹn, oh baba. Wa tie mẹ, na wa be you are. Ne u ho wa. I wẹ ne I wan ghe wẹ. Ne u wẹ wa ne u sun rri. Ne u tu wu. Ne u sun vbe ẹdẹ ne vbe rre owa. Sọkẹn. Organic cream ne u, spell organic cream. Sọkẹn, emwa ni ọ da oyi vbe obọ vbe wa pity. Iran wẹ oyi ne u, ọ su obọ. Organic cream, mẹ make organic cream na vbe su obọ Sọkẹn. Sọkẹn, dẹgbe wẹ Sọkẹn. Sọkẹn, what there you are. Prostitute. Idiot. I dey come for you again. I go come out. I go do video for your head. I dey come for you. I dey come. Na evening, na im be the main one. No worry. 'Cause I dey wait for you. Sọkẹn, you never see. You never see. You don buy market. I no go talk to Eddie Murphy again. You know Eddie Murphy, my mummy. Ke ne ọ viẹ reggae gie uwa o, ke ne ọ viẹ funky, ne funky gie uwa, ke ne ọ do a call uwa gie uwa guan o. Ma bẹ wa gbẹn uwa. Ọ ma vbe call uwa. Ọ vbe, wẹ na vbe a record ẹre, vbene uwa i ru uwa sẹ. Iran ne woman na, I ma họn ẹn, I ma ho ni vbe họn. Ogun ọ gbe woman ni. Ogun ọ gbe woman ni ye uwa o. Uwa ya ho uwa. Wa gbe o.